fábrica. Pero truena como que estaban haciendo ahí había pólvora o algo así. Pero no entra. No, ya pelaron cuántos. El problema son las aledañas. Sí, esta madre. Es que tal vez hay todo. No tienes tanto pues. No manches. Está bien caro. No, ya es un desmadre eso, No, puta, que no haya habido gente, güey. Luego me lo pasa. Y la que dice estaba como volver, la otra esta estuvo bien cabrón. ¿Qué hay por ahí? ¿Qué curro ve? No sé. Pregunta, mira. Es que está atrás de donde está el calor.